Dam dam. Chini manager, manager. Simba bwswk? Simba na? Bwswk nai ba? Kaisa na? Mela rogo 200 rogo. Nungya, nungya ko. Nungya, nungya tongma sao. Abo sa song, next time nungma sao. O hado nungma sao, nungma sao. Abo no. Nungma ham. Ai thang. Ai bas nang nungma ham. Ai nai lega na. Pathalia gada sai phai sokphaijak Bisramganj ni Don Bosco elaka o. Bondo khlai rijak nono. Vehicle tapisa khai tongo. Iko naidi iko joto yang dukan rok di tongo. Hello. Oh, ang jirabi. Borok la, borok la. Itu. Aro tong, aro ne, aro. Ini sung merah ke sasi pere, ini merah. La, la, la. Ha? Photo, photo. Pura photo, photo. Wah, no love kiri. Live khai tongni ade, buino phone tongo. Iko naidi. Kata pasti number la. 9233252472. 92? 33. 33. 25. 2472. 72. 24 tuma? 72. 2472. 9233252472. Chwng phai sokphaijak Tring bisi kwtal, takhai bo haino hai phai sokphaijak. Raisa. Nwng kwma phano sargo. Chwng phai sokphaijak Pathalia Ghat. Niko. Organization khe tongo. Sin Jubin da. Sabo nai, sabo nai. Abole, abole. Ute bro la. Aro tong, aro nong nai bro. Manon Debbarma da phainai. Sang si bo khai. Bo khai Pedro. Aman. Hungkla. Yang team ni. Oh, asema harok. Buko. Hungkla. Hungba ke sini na. Ta sini bro, bro yang. Koi miss tongo. Siriya. Wansa rok sibla sab. Asema harok si. Buko. Are piri ab parmita bro dol. Sabono nugwi sini. Ha? Sabono nugwi sini. Kula bono tetam nai na bini mung doi poina. Sorno Komol rok se sponsor rok. Ire Sneha koila na, Sneha koila. Koijon ojo? Tinjon se charjon. Wngnai aste aste. Live, live tongo ai de aro live phunuknai. Ha? Abi thangkha? Ayo. Tang hai bre. Haila. Hare. Yang hare. Oh, yang hare. Borok koma pe ka ang le auto kharka. Ang kwrwi ang no thangma thang sarkha hai se. Auto number bwswk? Ha? Auto number bwswk? 2396. Oh, 2396. Koma kha kha auto kharka. Pas thangka. Dam besi. Ma galak. Mano ang tasing aro samang khe. Ansa gure de. Abono chwng nolsoni phan twi phaijak liya. Abono sadi. Chana phan chama gala. Nai tongni guys. Chwng Bisramganj Patulia ghat o somai somai bisi kwtal tring, tring. Tangka phunuk ta tang abo. Gle kangka phunuk tong le. Elo kaisa se. Wow, light si light. Wow, light rok. Wow, ayang light. Wow, abo khe abo si. Ebo operator. Wow, abo light man. Wow, abo hwnkhe abo ni porda ni ko. Jani jai de. Aro no, aro no jama jama control khainai tong. Ni de porda ni. Aw, ko khai tong. Porda display nukjaknai. Oh, abo se light. Light tongo. Abo se light. Ta, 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 ta. Comment, comment khai, sao, sao naina muchungo comment khai bai de dakti dara. Bai song rok. Bathale gat chung phaisa phaisa. Joy Jubinda, Joy Jubinda. Hello, hello sir. Chwng tai 40 taka. Aro lo kami olo olo. Ayang ko hinu ayang. Ayang te kere. Ayang te kere. Ayang tai kere, yang ko siung na kyang yang bisingo. Out. Ate au, kota ma ba. Oho. Are, are yang. Tini aro hainai phaimano phainai borom gwnang sir Nanda Kumar Debbarma, Kokborok literature, bo chini o lamsongo panda bisi kwtalo phaimano phainai lamsongo panda o. Tini aro haino hai Dimasani borom gwnang sir Daniel Langthangsa, bobo chini o bisi kwtal lamsongo panda phaimano phainai. Tini aro phaimano phainai borom gwnang sir Santosh Bikash Tripura from Australia airport. Bai nang khe bike bo tongo oro, jotono no. Sa bai nang musuk. Madam Choitali Tripura, bobo Australia ni no. Haino hai chini oro o panda o guest of honor ni mano phainai Umesh Brahma, sano bo chini o lamsang panda phai mano phainai. Nanai basra. Haino hai chini oro phai mano phainai. Borom gwnang sir Anthony Debbarma, Advocate of High Court, bo chini o lamsongo panda phai mano phainai. Hwnkhe chini oro phai tongphuru haino hai Canada ni abo chini oro list o phai ko, Thailand ni phai tongo, abo chini yago list lai ko. Hwnkhe chini o panda lamsongo panda phai mano phainai special guest wngwi borom gwnang sir Buddha Debbarma, social activist, bobo mano phainai chini o lamsongo panda o. Haino hai o lamsongo panda o phai mano phainai. Borom gwnang sir Amit Debbarma, social activist, bobo chini o lamsongo panda phai mano phainai. Borom gwnang sir Sebabrata Debbarma. Bo khoroksa employee. Kito naithok na? Bobo chini o lamsongo panda phai. Borom gwnang sir Probin Debbarma. Bo social activist. Bo chini o lamsongo panda phai mano phainai. Borom gwnang sir Subhas Debbarma. Bo social activist. Bo chini o lamsongo panda phai mano phainai. Bike nailai tongo chwng. Bike nailai tongo. KTM. Bo bike ham sapai kale. Social activist. Exchange. Eh, photo bola. Eh, photo bola. Suraj Debbarma. Social activist, bo chini lamsogo panda phai manjak phainai. Sa. Bode. Photo bode, ang bumayo, ang live phai tongo. Oi, photo, photo bode ba. Bola. Ang live phai tongo. Committee ni President Motilal Debbarma, tei Convener Nanda Kumar Debbarma no o jora rwmani bagwi tei naithothok khe tini o grand event State Level Tring 1436 no naithothok khe khai thani o borokni support rwmani bagwi. Tei chini bisingo tei swrapsani yagulo no phai sokphainai chini chief guest, guest of honor, tei special guest. Norok jotono swmai baksa tongdi, norokni hamjakma chwng nango, norokni tei support bo nango. O tinini o pandano naithok khe chwng tlangna bagwi hambai. Tei tang hasa. Change khaile. Bobai. Bore, are dur. Photo bulan tong. Ini kamu? Ini bai namanya ya, ya. 3 lakh 74. Chini bike rok 74 rok hina, hingke 3 lakh abo finance khai rok. Kintu baile sera wngkha pura o. O ninja bai waisa tholai kisa. 160 bo model kwtal ongkhorkha na bo?